Nah, yang belakang paman kamu ini pasti. Kedua, bau bang. Oh, amat tiket. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba lagi di channel Candu TV. Oke, di kesempatan kali ini Candu akan membahas tentang suara-suara atau musik yang viral di TikTok. Anda pasti penasaran siapa sih pengisi suara yang sebenarnya. Mari kita simak video berikut dan menjawab mimpi-mimpi Anda. Ini dia videonya. Oh, amat tiket. Jangan lupa subrek sama tombol ring. Oke, yang di pojok itu yang di pojok. Hai semua, perkenalkan gue Yufi. Gue adalah orang di balik inisial DJ Nansuya. Oh, amat tiket. Lagi, coba kasih quotes dulu satu buat Erika. Gombalan. Coba. Tuh, ke situ. 1, 2, 3. Kamu itu 134. Apa itu 134? Gak ada duanya. Entah beda. Sederhana tapi enggak. Boleh. Kamu itu 134. Luar biasa ini bocil. Gak ada duanya. Oh, amat tiket. Gara-gara ikan ini mama buang. Gara-gara ikan ini mama buang balanga. Mama bilang minyak terlalu banyak. Minyak terlalu banyak. Mama buang balanga. Gara-gara ikan ini mama buang balanga. Oh, amat tiket. Lari ada wibu. Wibu, lari. Mobil. Anjing kau memang. Oh, amat tiket. Jangan iri, jangan iri, jangan iri dengki, jangan iri, jangan iri dengki, jangan iri dengki. Oh, amat tiket. Lo ngarep gue tanggepin, pengen pansos dasar capek. Oh, amat tiket. Ngomongin gue bodo amat, lo menghina gue bodo amat. Wajahnya polos banget. Bikin gue bodo amat. Masa bodoh, ya gue masa bodoh, ya bodo amat. Oh, amat tiket. Maman racing. Anh lấy thế, không mà này lắm. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come here now. Càng sớm rồi. There goes my mind racing. Anjing momen racing. Anjing momen racing ya. Pembalap juga nama. Oh, amat tiket.
Ini ngapain bocil di kali? Cari apaan? Tenang ay, say oke ke ke, say oke ke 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 ke. Khawatirkan, bernyanyi gue gak mati. Kasus. Oh, amatik. Wah, kucingnya imut banget. Kayak ngerti gitu, kayak dijak bilang. Kayak diajak ngomong berkomunikasi itu ngerti itu. Oc popolo. Oh, amatik. Jadi gue mau ngajarin sedikit tutorial ketawa. Pertama tuh, Mana ada tutorial ketawa. kedua, Bau bang. Oh, amatik. Nah, yang belakang paman kamu ini pasti. Kemarin mantan bilang, kok semenjak putus kamu makin cantik. Hili, bicit. Gua tuh cantik dari semenjak dulu. Lu aja gak pernah ngehargain gua. Sekarang gua udah gak ada, lu kesel kan, mampus lu. Oke, sampai di sini perjumpaan Candut TV mereact dari beberapa suara-suara yang bikin kita penasaran, dan akhirnya kita bisa tidur nyenyak mengetahui siapa sih suara asli, sang pemilik suara asli itu. Oke, cukup sampai di sini perjumpaan kita. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini. Aktifkan juga loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.